Dobar dan, moji gljivoljupci. Nakon fantastičnog vikenda, provedenog sa ljudima sa kojima imamo zajednička interesovanja gljive, eto me ovog ponedjeljka na mom radnom mjestu. Trenutno jurim gubara, skupljam uzorke koje ćemo poslati na Institut za šumarstvo, koji će poslije proceniti šta će biti sljedeće godine. U tipu nema ih mnogo, ali javljaju se. Ali, ovdje se radi o bršljenu, Hedera helix. I situacija je jedna koja se ne viđa svaki dan. Sad ću mi prikazati, samo prikažem, evo ako neko nije video od ove cvetove smo prikazali. Čekajte samo malo. Ajde. Dobro. Nekako će se već, evo vidi se. Plodovi, cvetove smo prikazali onda su istršljenima. A ovdje je domaćin vjerojatno bio ovom bršljenu hrast. Međutim, hrast je pao. Nešto je pao, nego se skotovo je truo. A sada ćete vidjeti da i bršljen može biti faktički debljine stabla preći taksacijnu granicu. Vidite sad ovo. Ovo je domaćin bio. Neki hrast. Ovo proverio sam, jer u početku nisam verovao. I dragi moji, bršljen. Što, evo, dokaza je, vidite, dakle počinje ova grana. Grana počinje tu. A tu je šta? List bršljena. Onda imamo ovu situaciju ovdje, pogledajte ovo stablo. Ta balce kao. Bršljen, Hedera helix. Kako sam ja to nazvao laički, amaterski. Faza 2 izgradnje. Naše je drvo, kao što vidite ovdje je greben, dren, ali dobro, ovdje izgleda dosta loša situacija nego što jeste u stvari. Imamo mi tu i podmlatka, ima i graba, lipe, brekinje, crnog jasena, hrasta, bukve, bit će ovdje šume. Ali samo da snimimo ovu situaciju. Bršljen. Znači domaćin. Bršljen pored njega. Rasto je zajedno, na kraju se domaćin osušio iz nekog razloga. Ovaj hrast je pao, kao što vidite. Propao. Ali bršljenu to ne smeta, pošto kao što vidimo sada, evo. Ovdje sklop nije gust, imamo jedan crni jasen ovdje, jedan grab tu, grab, dren i očigledno uživa. Da ne širimo mnogo priču, evo da snimimo. Znači, bršljen, evo ga hrast, ajde vidimo, izvalio se. Hrast se izvalio. A, evo, gdje je bršljeno? Ima svoj koren, baš ga živo briga. Čvrsto je to. Evo, koren bršljena. Hedera helix. Svaki stršljen, djedovski. Zna koja ova biljka, ima svoje razloge za to, zašto zna. Zašto uživa u njenim blagodetima. To je to. Ćao.